Walit taweṭṭuft-agi-ni. Akka tettwalim deg-s, tazwara, la libre, d tilelli, tleḥḥu akken i s-ihwa, anda i s-ihwa. Et ensuite, akka tettwalim wagini, il est en train de tracer des lignes s le stylo-nni-ines. Donc c'est juste des lignes, hein, ulac d acu yellan, ulac lḥiḍ zdat-s, ulac rien du tout. Meɛna, à chaque fois de tracer une ligne, akka tettwalim taweṭṭuft-nni soit ad teḥbes, soit ad tuɣal ar deffir, soit tezzi ar la gauche, ar la droite. Et pourtant, akka la tettwalim, c'est juste de l'encre, d astilu swayes ara yettaru, acu kan ar tweṭṭuft-nni, am akken d leḥyuḍ ara d-yettlalen zdat-s à chaque fois, comme par magie. Et akka tettwalim, petit à petit, l'espace-nni yettuɣal d amecṭuḥ, nettat tettɣimi teddawar kan di l'espace-nni, et pourtant tezmer ad tkemmel abrid-is, u ad d-teffeɣ di l'espace-nni deg teddawar akken. Meɛna amek akka twalam, ur teɛriḍ ara ula d yiwet tikkelt ad d-teffeɣ neɣ ad d-tger aḍar-is sufella le trait-nni. La plupart n tugdiwin i yesɛa umdan deg uqerruy-is kan i tent-yesɛa. Donc, ad k-id-ɛerḍeɣ i wakken ad twaliḍ ula d keččini acḥal n tugdiwin i k-icudden i wakken ur txeddmeḍ ara ayen akken i tesɛiḍ neɣ ayen akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ.